مع مطبخ وحلويات نوال، ان شاء الله راكم بخير. اليوم راح ندير لكم وصفة الطابع، حلوة الطابع. Là on a deux œufs، كاس سكر، un verre de sucre et un verre d'huile. C'est toujours le même mesure. Quand on prend ce verre là, on va prendre les mêmes mesures pour le sucre et l'huile. Voilà. بناخدو القياس تبع البيض، يعني القياس تبع البيض بالكاسة هون بنعبر نفس القياس. هنا عندنا la farine، on a la farine، il faut prendre type 45، il faut pas prendre type 55. Type 55, c'est pour faire le pain، le type 45, c'est pour faire des gâteaux. هنا عندنا la levure chimique، خميره تاع الخبز، non، خميره تاع ال gâteau. وهنا عندنا les zestes de citron، قشور ليمون، وحبه بيض باش ندهنو فوق الكاطو تاعنا. البنات، دوكا نديو هادو زوج حبات تاع البيض نحطوهم، بسم الله، ونحط السكر، on met du sucre. انا بعد ما ذوبت السكر منيح، j'ai bien mélangé le sucre avec les œufs، on va rajouter l'huile. حطينا الزيت نباتي تاعنا، نحطو ال citron تاعنا، نحطو قشور الليمون هكذا. نبداو نحطو la farine تاعنا بالعقل هكذا، ونحطو الخميره تاع الحلوه. On va mettre la levure chimique avec. هذيك البنات دوكا نجمعوها كاع يتك مع بعض. دوكا نحط شويه تاع الفرينه، نفتحها la pâte تاعي، هاي ليك. ونشكلو انواع اللي نحبوها، قلوبه، كيما تحبوا. ديت غير صفار البيض هنايا وندهن كاع يديك. J'étale les œufs partout comme ça. J'ai pris que le jaune d'œuf, hein. Comme ça. انا دوكا هنايا نحط la vermicelle ولا حبه حلاوه ولا اذا ما كانش عندكم تقدروا تحطوا du sucre، السكر. اذا ما كانش عندكم تقدروا تحطوا السكر. Si vous n'avez pas de vermicelle, vous pouvez mettre du sucre, c'est pas grave. Voilà. نحطو partout هكذا ونحطوهم في ال four درجة الحرارة 180. كي نشوفوهم حمارو نطلعوهم. On va les mettre dans le four. Température 180 degrés. Dès qu'on voit que c'est doré, on va les sortir. Voilà, comme ça. ملاحظة برك حبيت نقول لكم، si vous voulez pas mettre comme je fais la même façon que j'ai fait là, j'ai plus de papier, je suis en rupture. Ou si vous n'avez pas, c'est pas grave, vous pouvez mettre un peu de farine et vous mettez vos gâteaux comme ça comme j'ai fait. من الأحسن تحطوا ال papier تاع la cuisson. Voilà. هاي ليك البنات الحلوة تاع الطابع تاعنا طلعت هكذا، طلعت روعة، ذقتها جات هايلة تهبل. Voilà notre gâteau.